Okomocha erolende motawancha mwerende na kweagacha sibinara komesa memesa moinoga abagusiglo radio. Hello Mano mujoge njo monene kamesa ira butata bwa mesa irese ndo atakira kwambulire sana mwana monene ninkoroje. Asante sana Ewana tiganda boli babere ngamba sate nyoro ko serio butaka ndaboli dream kor Mombasa boli wodo soro kor kadali mugaka tatarate mukuru kinse machanyanguso boli endu ya middle class por ken boli mukoyo na kurwari pika uyo kor kusamerio ndiba ngo batere nga baterio butaka inye ya ekiali kwa komrano mwani edu mate tarara aboke baba kagante viria tarara nga tirie ke no tie sereri vina yo tongia tiere ti kiene ke tie sereri vina yani ke nyo sio korge kolere ke korga no mungil yo nyore ke ndo ke na ko abekira meza na bono ni familia ko boke yo tawo yata uno botenyo baba bo sirora. Asante sana. Ambia mwana. Aya 0753241889 na 0753241889. Yoko kuna Edenera Temo atano na wale memorable. Asante sana. Sibinera igaba kusiglo radio. Hello. Hello. Yes. Ene ande likorungongu na botambe. Na gingongere ruoti. Buya. Sai mic check bwango igera undi entangani ngango wabero batatu. Ali tangani ndago chakeraye. Asante sana Emmanuel. Na moko bwatara na barubu mabo. Amina. Nicho ito karanere ke bagogayo korogwe vanisi. Ngena bantu bonsi tubalio mali marani abaiboli bananya boke na pita mwaga. Na bande bonsi tibategerete ready itomba dera yendere kwenye support igoro. Asante sana my brother. Mbuya mono litukoligia. Ayo yako kuna Emmanuel Grace nseme angonga tano wali memoro bulimbaka engoli 0753241889 0753241889 noti sano ibere sano isato ibere nyemo isano isto kiandanka yoke bwaterta severo mne byabono kayotorire tukurwa severo mne byabono kayotegera tukurwa severo mne byabona sensemo ya YouTube mwancho motegera nabago mwancho murilia okogenda ronya kabo ku like na ku subscribe kwa YouTube yo itaba gusigla radio epato nere nsabo elikire naki subscribe nyamata iga rando na sakengere tegere mu inonsa iga asensema ya YouTube nabago ke kuna iga ebintu byabire gwero iga asenchera yabene kima kwana mranchi namba yenega ige ire open ebintu byanega ige bigo ire bire chencheri. Asante sana nebiro bya wangu kwata byoko nganda ngiri gocha mago terese nambe yesimi Aisa Kombasa. Asante sana Aisa Kombasa na kolorire madbonale na kolorire Asporo Haron na kolorire Atandi Nelson na kolorire akina bonale Roof na kolorire Rispa Kanyambega na kolorire Bridget Masese na kolorire Paul Onjari na kolorire Ruth Mairura na kolorire Edwin na tema SMS ya unasoma 0753241889 asensa ya Google Play Store yenda ronya kwa kokodia Elieta abagusi Global Radio onyore ya pia itogabo onyarko bagoko onyora eredia ito ejemase yemo elio totigara isika sensemo ya Apple Store igono traro na nyako bango kunyuna onye kwa nyarko bagoko gora download app ito gusi Global alia before go sega bukale na boko nya update go so download o se one story yobugate o download enga abagusi Global Radio ati abuna eke neke umbu kyomogusi.